Sanak, oh sanak, awak urang Minang ko mah sanak, kan apo tu, jiwa parantaunyo tinggi gitu ah. Tapi ado satu alasan sanak mangko marantau gitu ah. Apo panyabab atau alasannyo sanak mangko marantau? Ado, kan ado nan pai marantau tu kadang dek ibo ati, dek payah iduik di kampuang pai marantau. Kadang ado dek gara-gara apo, dek gara-gara awak disisiahkan urang, urang, awak bansaik, urang ndak apo jo awak, ndak suko jo awak, mancaliak bansaik iduik awak tu, awak pai marantau. Kadang ado masalah sesuatu hal, kadang-kadang dek ado bermasalah barek masalah ko, ndak mungkin ka di kampuang lai, pai marantau. Tu, sanak awal-awal mulo marantau tu mah sanak, ado ndak kisah sanak misalnyo pai marantau tu manjua kabau gai, atau manjua sawah, manjua ladang gai untuak modal iduik di rantau urang? Ado ndak sanak ode tu? Atau ado ndak nan pai marantau tu mah, iyo modal tulang salapang karek sajo kato. Tau-tau lah sakian lamo di rantau ndak sukses-sukses doh. Ado ndak sanak nan ode tu? Kok nan sukses ado yo, sanak, nan ndak sukses tu pasti ado ndak sanak. Tapi awal-awal marantau sanak, apo nan sanak rasoan? Atau sanak pernah bapikia, "Deh, baa lo lah ka nasib den di rantau urang, lai ka makan den ko, lai ka iduik den ko?" Ado dak pernah tapikia sanak model tu dulu? Ado lo dak sanak nan pai marantau tu tanpa arah dan tujuan, dak ado dunsanak nan ka dituju, dak ado kawan nan ka dituju, pernah dak? Ado ndak sanak nan model tu? Atau ado juo sanak nan pai ka rantau, baturuik dunsanak ka sinan, tibo di tampek dunsanak bakarajo di sinan, nyato-nyatonyo malah jadi anak, apo namonyo, bukan dunsanak jadinyo lai, malah jadi urang jauah dunsanak dek awak, jadi lai dak. Ado ndak model-model tu gai? Nan bakawan gai gitu ah. Kamarilah, ceknyo, ka tampek awak siko ah, ceknyo kan. Setelah awak tibo di situ, kironyo acuah lai, nyo milang se lai. Ndak ado kaba barito lai. Pernah ndak sanak model tu? Sudah tu mah, lah tibo di rantau tu mah sanak, sanak ndak dapek karajo doh, ndak ado karajo doh. Sudah tu, apo namonyo kan? Kama ka mancari karajo, binguang cari karajo, atau taunyo mah tu pingsan ni sanak di rantau tu lai. Pernah ndak sanak model tu? Atau ndak pernah sanak nan model ko gai ah? Baru tibo di rantau urang tu kan, baru sabulan di sinan tu kiro dapek, apo, dapek bini urang kayo gadang. Ado dak nan model tu? Atau ado nan model ko gai dak? Baru tibo di rantau tu kan, 2 hari tibo di rantau tu pangana ndak pulang se lai. Ado dak model tu? Cubo caritoan kisah sanak, saketek sanak, baa lo sanak pai marantau dulu gitu ah.